इसी पर हम लोग अंदर जाने का परमिशन है, आप लोग को जाओ। चलो यहाँ भी हो जाएगा, यहाँ कैमरा के सामने आशीष, जरूरी आशीष कैमरा के सामने रखो। हाँ यहाँ पे हाँ नहीं आलू तो नहीं हो जाएगा। आलू तेल सामने रखो एकदम पूरा सामान। हाँ ये कैमरा सामने पूरा Gali, ini dua kali oke mi pulang kali. Nanti saya masih around Junon ke dua tahun to alam lagi. चलो ठीक है निकलो आप। नौ ने पछि मिठू लाभ लो यार लो CRP tum ben CRP tum ta thang da padikdar dun de pu amar alang litum arlo mane hala strong room arlo che da dab legi lut kali hala pui hi na thu counting hall na thu lene pine si kilo damji ko hala da kam claim damji por ko amar sita kahin no bangke hala strong room along si strong room ang nu che da dab si hala tum an ke chu da ni tu ka do we along preta ani chu thai do umati di ka ke sita lang litum hadak si an ke chu da ni pu si ke thai hadak si kang ni dam pu pu lama si ilitum amunitum guard atum ilitum watchers atum alang litum phan plum dun ju la dak chu ran ne halong prek chu ra mo ko la pu ya lam mang la si lai hwe tem ke tempering fancy ke claim dam po ka matha ke hedi athema bluetooth selami pulote te bokhet nahi po mati ala strong room pe la phan lor kom la lang litung ke thai ke ako lang dun peme mite strong room mata impujible la tu la non jo thom jo pli do lang ala litung ka puya phan bor iji la si nitum la returning officer la pen district commissioner sp atoman chuning rilo alang litum non pena para ke la son asapta elau le den hala CRP tumta ilitum hanya strict o seta hala jadau komputer munitum hanya strict te la bangga ma hu me alam la tangan ada pula butut ke penikala room strong room pen te bokana personally ki puyu bangala non ke penitala butut pen assistant bonan di pansi kapin chong plasi ka body la son ni hala magazine long por helong ateng ke hadi Bluetooth pen, tebok head pen lete la Bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo ke dotang aport hedi polom alakha hedi akalakha number hedi hala a number mane EVM number kali hala vote ki pi ko an hala lar de tun pusipu ni tum kar julong lage magazine long se ke top batai si ni por hedun lo la si la son no claim ni pulo ne pilu ni ang hala tunge jadab computer kam lok se claim lo mati hala tum chini ulo la ya kam ke kapung CRP tum ben CRP tum ta thang da padikdar dun de pu amar alang litum arlo mane hala strong room arlo che da dab legi lut kali hala pui hi na thu counting hall na thu lene pine si kilo damji ko hala da kam claim damji por ko amar sita kahin no bangke hala strong room along si strong room ang nu che da dab si hala tum an ke chu da ni tu ka do we along preta ani chu thai do umati di ka ke sita lang litum hadak si an ke chu da ni pu si ke thai hadak si kang ni dam pu pu lama si ilitum amunitum guard atum ilitum watchers atum alang litum phan plum dun ju la dak chu ran ne halong prek chu ra mo ko la pu ya lam mang la si lai hwe tem ke tempering fancy ke claim dam po ka matha ke hedi athema bluetooth selami pulote te bokhet nahi po mati ala strong room pe la phan lor kom la lang litung ke thai ke ako lang dun peme mite strong room mata impujible la tu la non jo thom jo pli do lang ala litung ka puya phan bor iji la si nitum la returning officer la pen district commissioner sp atoman chuning rilo alang litum non pena para ke la son asapta elau le den hala CRP tumta ilitum hanya strict o seta hala jadab komputer munitum hanya strict te la bangga ma hu me alam la tangan ada pula butut ke penikala room strong room pen te bokana personally ki puyu bangala non ke penitala butut pen assistant bonan di pansi kapin chong plasi ka body la son ni hala magazine long por helong ateng ke hadi Bluetooth pen tebok head pen lete la Bluetooth pen hala arlo
computer hala EVM arlo ke dotang aport hedi polom alakha hedi akalakha number hedi hala a number mane EVM number kali hala vote ki pi ko an hala lar de tun pusipu ni tum kar julong lage magazine long se ke top batai si ni por he dun lo la si la son dang claim ni pulo ne pilo ni ang hala tunge jadab computer account lok se claim lo mati hala tum chini ulo la account ke kapung